korsona belai no hambai sentini belfang amsayo sokpaijak kamakari bisi okamuksora bisi sini takuk Daniel sini yutni bothi thamano yagulo bini bihik busa serai tongbayo tei belai no grinu khuni borok oboni bagai sing hat hanjake sini siklaro ha baksake sing je mansa bono tinchu banai khaimani hingga hingke bongni busabuti rono ko nukhana bongni busabuti niti tei bangma bongni solinani belai no crisis hingga busaisi gri hingga bongni nukhungo belai no bilman nangjak oboni bagai singamo nanya bini busabuti rono tamo khlaiman hingga sing pogri mai phano sing chesta khlainai oboni bagai sing abono je mansak khlainani bagai barjan hawo hingga sini o amsaino sini vice-chairman tongo sini logibo hingga mahaga lai thanai obo o je Daniel takuk Daniel ne buta kaisa mega mass gate re ungfuru astobol mado accidentally bo thui thangsa oboni bagai o Moses deborma sini takuk hingga oma haikaino tabo bini munai bini ampayung bobo mahaga lai thangka sino yakare belaino khad dokhanango belaino wanama sincha kupal hamya puro borokni kubangma dongsom hingga sing oma haikaino bini lai thangnai sini takuk Moses ni bini nukhungo sing oma haikaino suba laika bini busabutino porinani bagai sing kubangma samung laika pori ka bihitno mo sing sakika haipano sing tabu ko rimaya ba sing chesta kainai hingga oma haikaino sini o amsani lukuni borok tei ojoto takute buksono norok bo phabak sake borno subana khlaidi belai kirino khini borok bini anita hindi bokaise tiprasa bosini bukung bara bongni chugya somoyo sumborno logidina nango omo haikaise kusugote bo dofa kusugo panani hingga sing kubangma borok kubangma kokso kiaba sing wansuka hingga galai ke kosnang gabon bagai sini o joto takute buksono norok jotono suba baji jotono norok phabak sare nai hingga ani ko tani samani orona Nini sinimo? Ani simbang YTF ni West District Secretary. YTF is how tahu. YTF ni sini district ni Vice President Abhijit Deborma, District Secretary Amalendo Deborma, hingga ite Jora Deborma sini Working President amangke sini Khazamara Sinna Block ni, hingga amahai sini atas motomo sini YTF ni Adong sini Ata Bakti Deborma yang otomo sini Ruhel Deborma yang otomo sini Vice Chairman. Apa kayak gini?